Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam ini lagi hunting nih bareng teman seperti biasa di Terminal Lang Lebar Palembang. Hari ini kita mau hunting bis sumbar ya, yang pasti yang terkenal dengan strobo dan klakson basurinya. Kita lihat nanti bis apa aja yang bakal masuk ke Terminal Lang Lebar ini. Saksikan di Yopiero Channel ya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya. Terima kasih. Marang Jaya. Woi, ganteng. Sangat ramah. NPM Tuan Muda V66. PO Sembodo. Telur lagi. Apaan tuh? Aduh, kalian pengangan sih. Menyala di kegelapan kudanya. Marang Jaya mau unjuk kelas. Palala beli bis. Gantengnya. Wih.
ANS. Ganteng Bang Panji. Sehat. Oh lewat. Halo. Bang. Sehat. Bang. Bang Panji. Sehat. Para mania yang banyak kenal sama drivernya ya. Pak. Kita foto bareng dulu ya sama Bang Panji ya. Ini driver kadang lupa ngerem nih. Saking jasnya. Wih, Bang Panji. Di sini aja Bang, sini Bang. Kita foto dulu ya. Wih, ini saling hadap-hadapan nih. Keren. Wih. Bang Panji. Jelek kan? Hah? Ini tim Palembang nih, tim Palembang, tim Palembang. Oh, nah Bang. Anjuran.